a hkaw-anˬ g'a lawˬ ve. Liꞈ henˇ co yehˬ hpehˇ ve teˇ nyi htaˇ, caˬ mvuhˇ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hk'aˆ awˬ baˬ hpawˇ lo tawˆ k'ai ve ceˇ. Caˬ mvuhˇ iˉ shiˍ nawꞈ jaˇ ve hko teˇ maˬ htaꞈ mawˬ leh ha lehˬ jaˇ ceˇ. Caˬ mvuhˇ iˉ shiˍ cehˬ awˬ hk'oˆ haˆ haˆ pawˆ taiˇ leh, iˉ shiˍ shaˉ ce ve ceˇ. Teˇ hkui gaˬ leh, iˉ shiˍ hko awˬ shehˍ hpaˇ lawˇ pfuhˍ mawˬ-e leh, aˉ htaw ka leh g'uiˇ laˬ ve ceˇ. Lawˇ pfuhˍ aˉ htaw ka leh laˬ chehˇ ve htaꞈ caˬ mvuhˇ mawˬ htaˇ kawˆ jaˇ ceˇ. Aˉ htaw chaw pehˬ laˇ puiˉ-aˆ hkiˉ jaˇ ceˇ. Kawˆ jaˇ leh suhˆ cehˬ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'uˉ yeˬ ve pa taw, iˉ shiˍ cehˬ awˬ hk'oˆ ce shiˍ ve ceˇ. Caˬ mvuhˇ laꞈ sheh na-e leh, haˆ haˆ maˇ k'awꞈ tu gaˬ ceˇ. Oˇ htaˇ lawˇ pfuhˍ laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw a hkaw-anˬ maˇ lawˬ lawˬ-ehˍ, iˉ shiˍ shaˉ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Caˬ mvuhˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, A puˍ cawˇ-oˬ, chi hk'e le teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ te-oˬ. Ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ mehˍ tehꞈ k'awꞈ lawˬ hkawˉ piˇ ve ceˇ. Oˇ htaˇ a puˍ cawˇ caˬ mvuhˇ laꞈ sheh naˍ ve htaꞈ naˆ tsuhˇ k'awꞈ gu piˇ ve ceˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ iˉ shiˍ caˇ gaˇ k'o, a hkaw-anˬ g'a lawˬ ve, maˇ g'a shaˉ baˬ tehꞈ maˍ piˇ sheˍ leh k'oꞈ-e tcuh ve ceˇ. A poˍ ehˉ video chi htaꞈ nyi ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon te leh dawˇ cawˇ k'o, like and share te laˇ sheˍ.